Оюлур дюгүннер искусства классическая музыка не операны балеты кәкке омук сайдытын тагымын көддерер. Манна ылбытча дорганнага түргүлөт үспет. Барда саз сагынан история кәрдийинен салханан сайдан иһер. Билигин Саха национальный художественный музей гар Саха художниктарын үлелере живопись, графика, скульптура, народ уранамога барта касемит тынчанан үле бар. Оюлур дюгүннер эдебият искусства Сахага тынчы 1905 жылдардан ордук сайдан барбыда. Жокускайга тынчы 1905 жылдарга художественный училище арылдыбыда. Бехенис 610 жылдарга дойду бастын өретер кахаларгар талаанна хатчат өрөммиде улуханнык сабыдылабыда. Аспытуе сеттуону сылларын Саха художниктарыгар көмүс кемнен атты көсөп болу. Отчолорго кинилер Севейской союз үрдүнен атырбыт сурагырбыт үлелерин ырытар, нардыр, кинилер аттарын жоңго тиердер соруктурбута. Зинаида Ивановна Иванова Унарова керени чинчиер, үйрөтөр идете Сахага берцедах искусствовед. Кини илитиннөңү Саха оюлур дюгүннер уонна илитинен оңорор прикладной искусствата бүз бүтүннүдө аста детах битне улаханнык алгаык бутсуга. Зинаида Ивановна Иванова Унарова республикага кеңник биллер аяр интеллигенция диекергенин представителе болор. Бээде тарбакка баттанар биги бар суух искусствовед быт. Оюлур дюгүннер искусствону бир саамай билер чинчиячим. Кергене Владимир Харлампевич Иванов эми искусствовед, чинчиячи, улахан аттах суллах кии. Владимир Харлампевич иете Анна Алексеевна Иванова Саха государственный университетгер биллер профессор эте. Владимир Харлампевич тыл литература онна искусство институтугар иелига, гуманитарный чинчи институтугар үлелебите. Келин Саха серегер олорор ходуго муктар искусстволарын историятын чинчи биде. Кинилер керекемне бийхенис 610 жылдар кирбилергер үрэхтерин битербит геолог иделех эдер жон жокускайга итчет кехдигер мисибиттере. Оголар мостан барамыт ырэйин бе болачыды. Ону баланы геологический ырэны ыллаты, мен ыллаты мыны ололар ола ыллахар. Иккен ана геологический ырэны билер эбиппит. Ондан ки кадер кепсетти бит, онто фотоказы сиккен геологтар эбип бит, кен Ленинградский университеты бөтерен келбит. Ото кайратык ондене кепсетти, ян устунан көрсө хренген болуп бит. Онтон түргөн ауыстык, төт үй болан баран кол баспап бит. Кайдары, айлаттан берели бит курдук. Ото бир аналла, кандаганы кыгырсаба деген эти бит, оно жондор эмет. Кыгырсагат да бир демет. Тоа кырсак бути. Бебететтен кайдар аракскан тенере командировка ген бардахына агадакта үс да конука бардак буну ото тейбек отой өлөрөтү бит экен. Олен кахандан командировка отпуска вот деген бардын бир катары деп онтон экен бу искусствоведение экен аны келбеп бит. Эми кенимин курдук итинен Ленинград көрөн хенен эми доктору бит нахан тирер керек бит искусствону. Кинлер иккен бастаңыртан геолог иделях жон кайдах искусствовед болан калбыттара эме туспа эрекес кепсе. Үлелер тақпадына беге кергенде мен бүтін кенне қос бер біттіра. Мастияға Шейковский улицаға. Мастия баланы икки қоста орын. Бір қоғын баланы Потапов, инокенте фанасы іштен ол біреме білері искусствовед бары та кені, отын бірігер бола беге олар обыд. Накентий Афанасьевич Потапов, биллилях ученый, искусствовед, сахалартан бир бастыгыннан буйдени бағалабыт кеге Ивановтары кәрі алыбыгар ұғуйбута. Оғын кегелерге әдер жон қойыққа дейрі искусства живопис туғынан кепсетері дәлеміттірі. Сыя бұй әйге кинлер өйдерін саналарын барытын сүйен ұлбыта. Хобби күрді көрір болақ бітті. Онтан ол Накентий Афанасьевич кетті кепсе пепіт.
Это ведь я на ходу же специально ставил, кин, хай дах манна хан, хай дверем кин. Эй, когда она не верила, я котен хеба, она была на репени института бар Ленинград, кадир, она была заочно верила, я котен хеба, я была удивлена, так что она я хай другая не верила, я котен. Зинаидалах Владимир искусство тунан эльбахтик аган умсугуям барбиттера. Зинаида Ивановна художественное училище га студентерга, андой дутага искусствага лекция гидер болбута. Сыя манна учуталынан ончу көхен 13 сыл биллер худоғынюктары кытары кәткәлігілләбді. Русановтен барыты заведующий дақпыт. Ота ұйыппат мегенеттерен манна үйренен барын, бомгуыны бітерін барынын, манна наға перспективны өлі ағайын тоа барықына ең ұйыппаппын дебет отай. Ол білемеға кені командировка бар бүтін кені институт директора Николай Васильевич Черский еті. Улаған ұшуыны академик. Оны мен кенеға керенеп бітім. Мен мантан барықпын бағырабын, құдырысын өшелешеға преподаватель нада болар үйі. Оны мен қайдауына барықпын өттігі білен, оны мен жақасты ғыл өреп бітім бұй искусство историетін. Оны барықпын өп, оны мен оларықпын бағырабын, специалнаспын дебеті. Оны отай, әңгін арасы кеппеті, әңеқа бағар квартира нада дұ, ән бағар бігеқа олақтақ қадырдары бігеге ұтықпытын бағар баппыт дебеті. Оны ән болағана жөсе білген аспирантура кейдіған шақ арас әті әппеті. Олған бірәмін отай тұраның әппетін хуақ жемін, отай барар күрдік қытанықты қананным дебетім. Оны өптен бірейлі баттабыта, жонтан келемін әті құдырысын өшелешеға келдім. Ол тәйші тоғызыз алтонағы сыллақ қады. Иті күрдік, үрдік өрәқ чіпчалы болбыд. Москватағы Государственный университет, МГУ, геология факультетін бүтәр бет, сыналағы специалист, бір үтіө күн қорсынның онны бігетік сананан олығын қайыз қатын отой тосты ұларып бұта. Маннық бұғарыны кенелер кергенінен иккен ұлымыттара. Олығын арғыға Владимир Харлампевич Иванов Унаров, науқаннан жарығын әме тоқтотон, идетін, сақа культуратын, онна искусстватын өретіге, чинчиге анабыда. Ивановтар иккен Ленинградтағы Репин атынан ойылыр жүгінлер институтқа кәтәқтән өрені келбеттері. Россия культуратын беге, ағас қаллан анығар бір улахан музей болар, Ленинград корот, искусство историятын өретерге анамыт күрдіға. Манна аспыт күннер жылдар Зинаида Ивановна ұйыл қатыгар, айымнилақ күтігар ұлаханның сабыдылла біттіра. Ол біремеға наға туақтақ таланақ бауыш ұталары біттірі. Кімден бар еті? Шубова Анна Петровна ден, античный искусство ғамы ұлахан специалист. Ол кені боланы мен кәлбі пөретер, ән сақайрыттан келдіңді, мен қын наға үші ойға өреметі Потапов Кеша ден. Ол Кеша мен үші өремет болан кені атын тақалар. Онтан мен меха кине тоқ курсовый элементин жаһан шөйбәтик. Эти нек улахан тоқтар йоннар берип бетер, онны ол 6 жылы бу хәби хиге хылга кете барар эти бит. Бу сылҗан андай дутагы кеһай мах улахан культурнай бае болбут. Улахан нәләре, улу аймнылары иле характерынан төрөр, сыналыр кахтан мәттара. Николай Николаевичтен тоқ бар эти профессор, бетен занятиетен Эрмитажга үтерете. Она, конечно, би Эрмитаж, она научила русский музей ден, она была на русский музей, нага еще имя тохтах, улахан тохал бы там, комедиях пен бан, билины тулар болдам де, бартен курен тураган. Билины тот это околорге мен бартен катыскан, нен кеп сивин слайден, нен кеп сивин, отан она была на варта оригинал болдага де. Леонардо да Винчи, это Мона Лиза текеле жевда. То есть того, мен уйрен хыртак мунеше. Оно жоннор вошират пеоа, түйіні бұға тұраған вошират қантақ. Оны түрген бәдік. 5 минуте маңдық ағаныға, нағаныға оны көреген. Оның жоннор наға туақтары дәр. Тарды әретілер искусства ол біремеға. Зинаида Иванова, Унарова, Кере, Үрдіке, Гетін, Дабая райана, Күйіқ нүрба чаппанда нәхілі кеттен сағыламыда. Кені төрәуі түктөрүт төлбеді, ұпырас, күп күйіқ нұрал, седерәй дойды күрдің, өйгер санатығар қатынан қалбыды. Бүйіне седе олыры дейін аттылырды. Ұраған ғыларға, ол бұта болан бұрын
Хайдаро ото ити немин ачык турбын эген ханавапын бихе хайдары нахай шуэддик жоллау аспыта. Олганан баран таңасты бетеде, оны шақшы өйдөбін. Миген жо осколаға кереден білімнеддилер. Алта аспар болан келер әріге мұттыра. Мама мердеттен жа туғытанын нарғақ бағайвыны еден болан таңасы оқ. Ике жейді ақпын ол келер таңастырын меға көтірен деген, қастыдан деген. Оны ұжы кетерім оқ болан қалы. Ивановтар сәтті ғолақтыра 5 кыз, 12 ол. Әлбәқ ғолақ ғыл тиіммәді түгенмәді, ұчытағы кәмге білдер солады. Ол да болдар сақалы бұлуғас мұндыр өйдіақ жан балығаниеттан тақсары табылар әтілер. Зинаны асқолаға барартан ағын тәрияри, иеті ұлыханлық сұрын бұда. Онына кепсі әбіттір кіне қаже бұл. Амантан қастаған көсті әхірге ұрут бай ғылар олар әтілер. Білген келеттен туары қалғы бол оқтақ. Гүлі әптір бұлырға тұғыттыр. Онына баран көрдөс дейін мағар сөбілі сөбе бербіттір. Емеген сиетен тұтан күні бұғайынна, айынна мұсаты дейбіппіт. Ота ұрақта бол, бата бол, ол бімен ғана бар, ол біремі ұрақ құрды деді. Онына дейбіппіт кілдік шайдатылар, онтан болан ампарға тағарда қағайқа. Олған бағайыма сұндық. Олым сұндығы ағын, әтерше мантан талан ұлың. Мен көрдік бұны таңас бәуі. Онтан наға маған сейтес, онынаны күйек күтшігі бәйбекке ойылақ. Незі бұзға күрді ойылақ таңағы көріп, ой жаманы манылыққа деді біт. Оны өрі күтілі, мамым туға татуғынан төлілерін білбәтім, ол біреме қатшыдыңын хуақ. Ол үнік сүтін әтінен арынан төленір әділер. Онтан жекелім болан, мамым жаттаңасты меға бұл ұғатыға әрі, күрі арығынан бұрын. Арай ұтан керім барды. Тоғы, ақазы тоғы әргерін қалбы тәбіт, инені да топпат, дәлбі әмек болан қалбы таңас әбіт. Бұлыргыттан хұндық ұхыппыт, оны тұқа айқы бетеді бағыр білбеті болу, оның таңға уақ болан қалды. Оны қайай мамам жа, бір үшуе бағайды ұрығы жер туақта кехечікті ағады. Орыт қары соққа ден аттырылыр оны кехечігі. Ол кехечігі көтірен меға бұл ұхатікті. Онна ол біреме қайты американистырғытан туары гуманитарны көмекелерді. Ол кулларын танылан, ол кулылан бір кул орғытта туаққа мас қатырығыр орғыттар. Ол сұтына бағы көрін біліңе дәрі аныуын ол сұтын. Орғыттар, орғыттар, онтан болағаны ол култан розвай өңіне ұшуы бағайы таңасы тақсан келері біт. Оның ұшуы бағы өпкені тек тасқылат қылаған бапе маңыма наға істенер әді. Беге хетті оны барытын бәді таңынларан, атақпыттан ғыттан түбе бітігерді барытын бәді істенер әді. Оны ғылға ме істенер әді. Ұшуы бағы өпкі тек та оны ол кәйетші құтабағынан бұл ғатекті онтын болғаны кеп бүтін прәмі маңы қарыс күрді. Қамсы ғыдер, үшуе бай күні маңынығы болғаны маңынығы күні Росколаға сөйре бейін. Біліңе дәрі дейбін ұтай ол күнмін. Рас бай күн жерін кәйден емін, хоу бұ тоқтан көремін, таңа маңы келебе жер. Маңынығы намайы күйек болар, қайдары күхіліңнек болан тақыр. Оның жеверін тиян келдім. Иеті Мария Еремеевна Игнатьева оғылырғыр жыңнәғ, істің доғыр, нар оғылыру мәрі тұхаден сүйрелі көтірі қығалдара мүхелдері. Мамам боланы жебітігер құрутын өліхет бәға отын барды. Бұлырғы жақтар өліттен ағы ғарақын, олықтары ғарақаттар. Әме дағаны сүйі тұталар, тұға сүйі тұхақ кен олар бақын. Оны әлбегі қолхетті қолақ, көрі өққан ады. Мағым ғыңнарын, ғыңнаны ғытарайын оты ғана бап. Құрутын түбікке хүре көте ғылжар. Оны ара ол ғылдарға ме ашық ғылдар болын болу, оты ғай ақыл бағатыға ғыреті. Бейеғі болан жа, оғым, оғым дейді құрутын түгімі құтан берер, түгімі сәт тәқін өрі-өрі көрер. Онтан болан, мамен тоға хебәкін әмін топпын дейір. Шайы болдаған әме, Сіңілі ақ шай дейінің егер, олаты болдағына бірді қарыс, ол бірді ағаяға біт. Келін олатын бірін өйді өтіқ бүні. Қарыстан олар бір дейін тоқтылыр әбет. Бәліріттен түхімін бір ғатылыр. Зинаида Ивановна ағата Игнатьев Иван Никифорович Нюрбаға білілер үтілі ағы чұтал әді. Улу сасқолаларғар әлбәқті күлілі әбет, нехилектерге орты өреға түріттес біт, тәресі біт кейі. Құрытын меген Такыян, кінігі ағырбын бардың көрен, түгі
Баратын көрәһе жерде. Кини бәте булганы революционная духовная школа дем бар бит. Семинария булбата школа курдык булды. Аны өремит ул кенеттен иде хүрбе түбе бесләр дә хайкускайга советская педагогическая школа дем тәрәләре бит. Олынна ите очуталары белемнеләр специально ул беремәгә өрәктәһен дә тон итәлек безеген дигән җоннар көнәр агырга ингән өрәтәләр бит. Үрет хатылар. Олин учуталары боллагана ол турган хосты көрөтөлөр. 200 жыл үрөнөн баран келен чеппандагы учуталдыр. Ол биреме онна хакыкнын жон өрөктө кыйдан агылар. Улахан ол биреме дини өрөктөн улахан өрөк болла. Булдыр учутал ден жеңнак интеллигент. Ота жеңнен болса хаманна интеллигенция табар тоннукти. Духовный семинариядан тахсыбыттара, онтон арафак, онтон эти педагогический агая хырлак школалар бүтөр биттере. Ол келин институт, университет агылды тоты қойуд. Зина сколаға син білім нәқті бардар ам маңнайгы руагы үйеріне албатақ. Маңнайгы учутала ағата Иван Никифорович әті. Бапам балам яқа туақ берер, бапрос берер. Бігі ғылар, ұнара олар ғылар балар мүхопілептерді. Мүхопілептер бес ұнақтаға тілер, онталардан бірін атылабыттар, бірін әмия жоңа бербіттар. Қасына қалбыты дейдер. Он мен қанты миллиақ бұны қабілетті қасын ақтақ, аға сатағап бұны той. Онтың қасты дейтіні білбәппін деймін, бәйім бағала қалаң баға оғы тәймін, қала түйретім папа бар. Онтың бұл анам мөқтірі анамын ұтан, жевір түттірі хүрім бардым, шуға соғыз ұсқолы бұттан. Тиен ұтығым мамын қай ұсқолыттан ұтан келдің дейір оны. Папа мен қабілетті қасын ақтақ тұрыйден ұйыптыр. Он мен қанты миллиақ бұны қасын ақтақ тұрыйден мамын ұтан ұйтамын. Мамы дәбет ата онны болбутын. Папам келбетен кенне этерки. Эн тоо оготтын итаган ол ылдар касанактактыр. Аны кин тооны билекте. Эте ни көри яс пагай бола хайдыбыттар. Ите курдук ыл сүйүтүн кыян акпакка Зина кырата бәп болан бир сыл жетигер олорон баран эхилигер быхалы 2 класска кирер. Атакта тоголор ата. Мен кратыгар олғаныңыз әйді өте бет. Даже мама бұт ол көбі құлы көбі ұлағыдан түйегір қоңығыр ұқтағытан ол кенені оның бөбәйден ұлатындар бұте бет. Ол ең ол білі кені ғамай нерамсы қоғы құрды өте. Мен үхіс оғы бұн, оны ол оғаны кетес біттері ол бауыта. Мен түрәуіп бін ол ең болғаны қадәрі ол оғылы, Тұақтан да құттама, тұғанда тұақтыр еті. Са, әрдіттен тозавқа саңы меға алтыс класс көрін ұрттақпын біліқті әбеті. Онтын тұғамы ғойлы өтімдері ол тақсан бұрамын ол тозавқа ғаннан тұғытықпын білбәппін тұақтығытар хуақ тұғыры тұққан ады ден. Ақарымын масқолыры чешағы барын ұтты. Онтым кешағым өлен тағысты. Оны мен бейметіне кейірген анатым әті Ота күтші бачы шаға тұтан өт, оларды шөйді қарақтақ болдығым. Оның күрен барам папы мен қолғақ бінер ер. Қағандағаны тұақтамай дінік үкінірі өліріме. Чүй шағы қайда олар оған дейінді, жа бұрғы бөғі болды. Бұрапыт Кей Михайлович Игнатьев дейін, географ. Оның тағыстықтырына даже күгін тұңу қары кәйін дейіндер дейін білі, Крупасқы, Кобақ, Холық ордағындар баралар, барар болылар. Білеген бі экология дейбіт, етінде бі өтіріп өттірбіт наға әмен қарыстылар әді. Сүйірі ұғату. Себеккені наға тақы бі өргәмен дейділер. Бі өбек өргәмен дейбіт. Оны жебітті ғығыр әлбәқпағайы маңығын, оны қаптаға сүйінер әді. Оны нүрбаттан келен жоннар тұқытан ұлала ие баралар. Бұқ ет көрдік, де қылқып күгілші әбә қаптаға ұғы тұтаға жылдарды наға күгірер әді папам. Тоға мен білгенде бейме олар бінеті, мен тағы әті нүргіңі дағаны, наға әлбәғі тоға үргі көтейден. Оты нүргі әлбәқ болбаттан тұғы қарыстығын еңді, қайдары мен наға қарыстығаны бінетіндеге. Иті күрдік бір алға әмдей-сәмдей кіргіттар, онына кәлін 2 ол түрін, үлі ғайлі ғақ айты құлап бұттыра. Қанды есіпәпет, олық, арай бейді тоқтан тұрауын, мен келінді баттақтан тұрауын. Оны әппетім, келін бәрімді үйді өтіқ бұны әкепшілдерістен әні үш састы ағырдық бідіме. Хатсырда лағы қалыр әтті бұл кей өлі бүтіктен.
Оно терекка кор битемер туум агыяк тябы табадым. Оно тро мен аксамар мөтөк боллам дистакы. Олем аллан бе каптагына мен керди соңор бутум. Аксанынан касалажы хал бутум. Он тасыр дукор битем болланы о он ту тибет о аксан. Инегна тыгыттал бутутуем баран эди баттар төспөтүп. Он көп биттер. Тогынын аны зинемек көрке ох боллады. Уже вот ол ол биддерет. Кинилер бары үйрәгә өре туппут, билиге саңага жогырда гоглар итләр. Оны кинегә алган тәхсир итәм. Хамай улаха мәхә белек җан туа ишүе белек нада кинегә итәм. Кинегәне бие битер булган бебитер ишүе библиотекадан атты. Вот улахан баскап кинегә ул кинегәне бардан алган. Эрдәтен бага агар итәм. Үйрәгәр яраҡаттары туран ситеген җанырын көрдөрән Зина Игнатьева сколаны үрүн көмүс мәтәленән бидер бидә. Онна школа директорын Чусовской Александр Николаевич. Чо улахан хүрдәк кехете. Ул кеһ ул он бардан атан бардан школага берер. Кине кола бер менен нене бүтер бүтер олар кепсиләр. Кине бүтер бүтер даже хорохтурын бетен кашыктан хоры үтәр бит. Баран өрәнең ден. Ул бирәмә би юрбалар тогыры менә келбәп бит кусыга бу Москва көтәрәтләр. Онны тоқтаны бремәте билеңі күрдік правительстөлігінің бұл бұтақ болдыға де. Оны пашти от төт класс оғыта жағаш. Қасы төттіндім тақуға бұға нүр Москва тен бар өреқі келдігер. Тоқ барысы беседуаніні экзаменің емірін тұттаран. Тоқ төл көті тұхуақ. Оны дегенен өті осқолы өтті болдыған, осқолы шутарлары. Зина бары предметтен ордук тылынан уроктары сөбүлүре. Нюрбас колатыгар кенеген агаски жылкатыгар улахан олук урбут ытык учуталларга өрөнмүдө. Мен холобрети гуманитарны огос тактакпын, сыгандакпын, аны Капитолина Ивановна Афанасьева ден. Нагада шведи бери теретен учатылын литературатын. Кино осколаты кенвера берер предметтер биги. Мен бием кайдар курутун брагани курдук. Кин хохана агар кепсир он сайын ите Пушкин төрәби көте алт отын алтыс көн өртүрәби деди. Ол күн биге школалар бары паркага барабыт. Билен ол ол традиция бары дугото җебил бетем. Ол оны школага оны традиция та бар биге ханны гете. Онтан оны класс келер битер Федоров Герасим Васильевич ден кигел бит математик. Ол кеге математикатын биге класс, биге хылы класс просто көннер осколагары болба кет кие ха, кружоң орын. Бар математик болан калы бутаны. Урыт нәхел өйрәмет, аны мен математикага бес болдым. Шуапсынан ите ушуталар еще иде барын, бары көстәк ушуталар. Ол гынан кенет ылгы жоғырда гарәре осколаны бітерерін сағана геолог едетін талбыда. Олылар дақпудына біляма кенкілар алмаз болбуттара. Онтон буллана келеллер геологтар бихитас патермен олору жем тагыр эдер ба геолог кыргыттар олаттар баллар. Олору көрөбүн ой нахада кыргыбы ден мен көрдөк бына. Онны буллана келеллер мунус онус көрөн хыртак мына школага минералогия кружогун теридилер. Тортан келен үрөтөлөр бихигине. Минералогия кружогын үйрәтәләр, аны минералогия ферстманы дигән бар кинеге. Аны көрдем. Просто минералог булыкпын багырдым. Геолог булыкпын наха багырдым. Аны аны скла мин үрен көмес медалендән битерәм барамын. Ча геолог булыбын ден аты яхшы багырдым. Атын тохада бар баппын. Зина Игнатьева Жукуской гасит гиляхтык туттарсан, Москвада август дарсына университет геологической факультеты гаркиздите, онна күлімірдес Москва коровка, ра, ухын сылалах аянга аттаммыда. Самолета тулы бакамын, Киренскай гадерын нахил, онтын Красноярскай гетохту атулар, онна хоннулар, мейн балана, просто Хотала да хотала, кобарьян калым, оны болла жонлар аханалар. Ол бірема жонлар отатынлар ебетті. Аханалар білбе жоным, нуша жона. Мегін жеса кемері көте онылан. Ханнер олар донлар, темір хол кеген берділер мегін. Аэропорттан
Эстемир хол вокзалы гэрэджэн. Он нол ордон кэвэспэр, мэн бэпэн просты дэн кэвэспэр. Хадэрэ бэм тэрэм ары хэджэм тудэй дэвэпэн, ол ээджэ хэджэр болан дулаханнык. Олардлар бога кэн бары хога дилэр. Все жалеют, да, это для девочка, девочка. Он и он из состава его дилер бары. Мен он алта астақын кемдеді айбет онны. Ағыналар бары бейлерін кітті херекенін жоны ағыныға сетілер, да. Атын кехи аға, оны бейлерін оғыларын күрді қанылар бұла. Оны олардан аны төт күн Красная Рыскаттан төт күн бұға Москва дере. Мен әхейлі, әхейлі, әхейлі жайыннан тидім. Төвім просто ергейе тұрар. Онтақтен площадка бір кеге келін. Вот әтелі қанна барағат, Дет, он омгуга ден ол бремяга мгуту ахабарете. Маховой улица урухко дете. Каханда куараты да харахтан көрбеті. Оксанете букатын эстебит тиоғыта 16-лах кыйшан, кирехтэх юраган нехиле булан документын тұттаран, аны олорор вопсайын дейдин қанна қайтақ барарын білбеткелар бұд. Иті диктеден бары бит. Я чудо, мистика. Олорабон, оларын барамын түнтан олорабон, Кумагун коревен метро, где на руках, понятия не имею, что это такое. Он там, кихана, Зина, сухаем Москва, а корбитым, мирен, мини не в школе, а бетербит, геолог с Леной Ивановой ден. Практика там то не гребит, рюкзак так, он там, ман так, из угла выскочила. Мирен корем бразина, дивен была она. А раз миллион на короттан, Буланылар, ол мейгін хамы білер күхім, да? Елің туары кедек таңыра бары күрдік дей хана бұдым. Онтыңыла мейгін ханы ежен сирден, чонтыңыла жәбе бір өйтай бұлынан мін білбітім. Иті күрдік сағыламыда кенеха үстудион жылдақ кәме. Бұ жыл ұмғуға ұраты солталақ түген бол бұда. Білеген аң дойду барыта білер, Воробьеву ғоры тұрар қалланы қарбыласпыт башнелардақ үлдік де, хабыс саңа үлаға келбіті. Ол бөрілі қағылды түгені зіне үйгер сынатығыр жау қайды қатамыда. Оны уже журналистке термин тақсы бұта, волшебный дворестен атта бұттар. Оны кедік қараңаға туғары қарабы бар, тұмайын ұрқатара қарабы күрді, үшуе баға тұрар. Оны болар бігі, оны керек тәқпіт, оны бігіне қардәтілер, ректор болар ағайры. Оны тоқтатылар, еқа-беқа бар бұттығар күліс тұттардылар. Бір студенге бір қос тұспа. Оны ол бірема маңында үйренер бітер мұшқай зона, женскай зона ден бар әйті тұс-тұспа. Оны боланы жена меха, он бірісе ташқа берділер, күліш, блок, екі қоса, бір қоғығыр, бір кіс олар, бір қоғығыр мен, осы туалет, осы ванна, вапше сказышны совершен условия бұлі, да. Ол біремаға вапше осынан атыни сұттырған әмелді условияға тілер. Итін әтірі келін істебетім, ол білеме білбет істебет. Сталин бәті көрін жағайынан оттыр бұтуға біт. Высотке ден балдар Москваға. Ол высоткалардан, іті высотка, өрек высоткаты болы ден ананың ор бұттыр біт. Ол ентінде тоқтан аға қатшы баға бар бұтығы, скульптурны еңін барыты, барыты түрінен барытынан оңғылан бүппіт әті. Мұхына скульптуралы әнергер балыр, ламоносы скульптураты келен өттігер бар. Иха барыта, ол бірема ұмғуға бігігі керер бітігер, бара барыты егер бар. Туақ бағай бассейнің барда, можна бұл в город вапше не выезжай, да? Хылы бұғаны иғиттен тақсыва қолыр оқығы. Бары-бары та бар. Спортияны залылар, еңен ол бары та бар. Аудитория нәппеппінді ғаны. Студент сыллара кенем айгытыгар, уйылғатыгар бол оққы ұғарабат көғы бетбіте сырдыққа, саңаға, кәскерлеққа тардығыны лұқтауыда. Ол біремеға Москва, отеатын білігін еті барағыры тақпына наға олады бұт Москва, мен ұрқұтын ғана тақпына қайтыры наға үшуе бағы күрді еті. Студенческе ғылар бұт наға үшуе ғылар. Олары олығын білігіні білімін әппетімді, оты ғырғақ бұғай етім, нәхейлі, оты көрі, хамалет туынан ғаны ғыны бұң қатылан керір батып. Үнтақтен отой,
Келен юк бар жон келе хыр бар мама мото юр бе тота там ба болан кал бандоро бен тус пута ден. Онны биг спорт нан жеректа на бут. Он мен табарыс кыгын баланы бете Симферополь тен метерүттэк. Кен гимнаскете. Мигин ото кё гоян ото гимнастическэ галга хыджа быт. Юсы туара мастер гэгэн уэрэн хаты өтвэллире тэвит. Онна кіні кё туақтан эмі кучуян наға спортивны байкыз. Кучуян ана тушынаға барамыт парашютный школа уэрэн эвит. Кіні барэн инэ тэхамэ лёкэгэн олар ботақи баллахты. Оно даже көрбіте дага яқ болы. Арай кыз басургер парашютны настанавын дейр. Ну хатта то мен көрдік бұны, даже түйенді көрдік бұны. Әтім аларды бұны, ағасқа қайда ұстана кәбі яқтырайды. Арай ұлы батын дия көрдік болды. Ох, онын қыдды бұт, онын үш, онын тұрғыта атынамен спорынан керекті бұны. Тақ бара маңырда активнайды олар бұттыр бітті. Хылай осколы болаға де. Кихи характерін аға, тоқтур күтанақ, барыға беға еренер болан қалағын. Тоқтан да күттама болан қалағын, орыт наға күтті сетім, онтың кейдегеті ұңғығы өремі тұлларым меға наға әлбеға бер біттірі. Онына ол біремеға искусствағаны кердім. Оны инеде ғана бапын көріп, просто беймін театрға хүйдереті бейт, сеті табарыс күсіпінен театрға, особенно оперна театрға хүйдереті бейт. Онына ұмғуға бияқа ме күржок тәрелі біта. Арас күржок бары бар, қанық бары немаға. Оны болуаны история зарубежного искусства, история народа Востока дена аттақ күржогу. Виноградова Наталья Денеме улахан білер искусства бет. Қораттан келен бияқа оны күржогы өтіреті. Оны хүйдемін, онты хүйдемін ана отай бұл изобразительный искусство, живопескенгін наға, наға хүйбілер болан. Хубу-хубу музей дерге. Тоқта выставка нен отой көтіп пәтеді бит. Кені соғыдық саға үтчетағы сөбеске сөйіз үркен өйдеғы үтчетін күтті тәбістенге сүрдеғы дұғырды курс көтіп әнсі де хиляқты көрімді. Онтан ұла үйен арыттан ұрдықты кәмастыр, ұстуден дұғыттырын күтті сетімін бір де түген дұспаққа бүгіне дейді алтығар. Бігі кафедра бұта курс оғылар қол маңны кенеге тағар бұттара. Қас бейді кі яқы барыттығар, маңны бұл меға аналлағы страниселеріне ме балылар. Бігі бәбет тұлақ бұтан ақтылар бұттын, оны бігі тұспына атыттар тұғырланырлара. Келін қан өлелері бұт тұғынан бар әстеде ені барыта маңны бар. Совершенно бұт уникальны кенеге. Онына болып енігер бұл бігі қатысқа бұт. Ломоносов аннығар бұл олары бұд бігі құрысақ олары. Бірге өрен біттері әкелін аңдайдыға бүтін нөтігер тарқанан алыр бұттара. Зинаида Ивановна ол құрдығы Россия рас көраттарығар, бәл қыранысы тағығар тия доғыттарығар баран үлжіктір болары. Зинаида Ивановна екі сөйреғын бүтерен баран құдор үстіні өчелі шағы ұчуталынан, онтан кәлін құды ұғынниктар сойыстарын бірі бұланетігар әппеттіақ секретарінен үлі әбді. Бұ сылларға кені әлбәқ кейіне бәйетін білейденен, искусствоға мұңыра соқ ұтықта болынан ұғы бұда. Әлбәқ байы, емкай байы білейінді бер бір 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 Кенеке бәйім өттіп керекі беріне хайдемін сен алабыды. И к нам пришла в училище преподавать историю искусств Зинаида Ивановна. Молодая, красивая девушка, так, ну, модная, так скажем, да. Мы же никуда не выезжали, ничего не видели. Так, и у нас историю искусств вели разные преподаватели, но не профессионалы. И когда вот она к нам пришла, стала рассказывать о художниках, показывать картины. Вот тогда мы как-то задумались, что действительно история искусства – это очень интересный предмет. И мы вообще, упущение было большое, что многого мы не знали. Икки с курска Зинаида Ивановна кидде. Она была нахачий предмет истории искусствен. История искусствен предметы агам барбыта. Оны істен барам мен ғана бұтым, даже уже маңнай ғы лекциеттен. О, бұл қадырым мен ғанаға сөпті бәр, мен дұғы барын ғанаға сөпті бәр де ғана бұтым. Өретірші телемен дікті бағай. Қарттығына маңнық түгін әрі
Хорқотын фрагмерін әрі көрдер. Елігін арсабан бара. Ол көрдерін баран, оны бейіптен ұйытар. Оны ән бұй өрін әтші көрін тұранғын әпеттік тәққын. Қайықы дұғыны құрып бұдын, қайық әмінге, қандық әп оқыға, тұқ үстілдәк өлі боларын, кемен қандығын. Ол ғардас фрагменттан көрін әпеттен ұнық. Дерің білінді берер әтті деймін әттемін. Ол ұнды боланы қадыры Зинаида Ивановна құдды бол бұд кейден үйді біл бар еті. Оны боланы әлбақ кейдер еті. О, Зинаида Ивановна золотой медалінен бітер бетінде, ол академия кемді искусствоведіне мені кейді келбетінде еттір. Оныттан кенені күтті кәсіп еппер кенеп біте. Тұғын тұттарыз, тұқты ванны кейді құттанмад. Оныттан ол маннағы ғылмен тұттарыстым, тұттарсам баран. Қазір кейік кене бербіт туға біт, фундамент наға біт деген атым. Институтқа келіп бір аны Зинаида Ивановнаны бары білелілер. Әйтәлілер, как там у вас поживают ваши профессора Ивановы дейлер, муж женой дейін бары білелілер біт. Наға чүйді кене өреметтер, олен болана қазір бейіне мен аға тоқпайдық, бейіне чөй байдық сығандығар әйтілер. Жакускайга сетті уаныз аға хуанысыларға айар интеллигенция, культура егетін жона ұға білсер алтығар, бей-бейіні күтті бұдырғар еділі ағатылар. Арас айар түмсю хамсағына күсті ақ болара. И как мы познакомились? Конечно, на выставках и в ее гостеприимном доме. Она ведь невестка очень известного профессора нашего университета, Анны Алексеевны Ивановой. И вот у них всегда и мебель была красивая, и какой-то, вот, знаете, очень интеллектуальная атмосфера. Вот она умела создавать с Володей. Это была чудесная пара Зинаида Ивановна, то есть для меня она всегда была Зиной, и Володя Владимир Харлантьевич. Ол кемне сахати дивидине тигар Аиза Решетникова, Владимир онна Зинаида Ивановтар, музыка онна картына алыбын жүрели тутан сүрдәх интригине берилери оңурбуттарын билинге дери Джон Өйдүр. И первое было французский импрессионизм в живописи и музыке. И они решили между собой, что будет вести со мной передачу Владимир Харлампевич. Ну а потом мы уже с Зиной вместе открыли целый цикл «Музыка на мольберте», потому что у нас были ноты Германа Комракова, вот их друга тоже. Затем всех поразила передача «Бах и пламенеющая готика». Это было настолько интересно и вообще оригинально и уникально, вот я даже не знаю, повторим ли мы сейчас ее. Наверное, нет, потому что это нужен был запал, это нужна была такая устремленность, и это было открытие наше. Ити курдук жаны искусствага мусугутар сырдатар үйгелерин Ивановтар чести ахтек, кешелле ахтек оңроллора. Онтон саха худогунюктарына емниларын тахыма сайддан үрдән испите. Владимир Харлампевич Зинаида Ивановна әлбәк ыстатиялары сурибуттара, кинеге рахын тахарбуттара, лекция бөға ақбуттара. Саха искусствудын кемнерінен ырытан сахылы тупбуттара. Онтан ала әлбәк күн жыл әлестінен асты. История әргейлі атын ұрдырынын айыннаты, онтан ойылыр дүгіннер искусства иннен қоту, ине сайда тұрар. Білеген сақы школада де қосып тұ, теманын әрі бол баққа. Школада теманын әрі болын хатамат. Қаны бары тема кей оңырын әп. Иструға бар болықтақ. Ол иструқтақ, сақалы иструқтақ худығыниктер білеген балдыр. Мен олары етебін оманның жерігінен бардағана саға национальный школыда болын хөп дәққан бағарабын. Олары Михаил Старостин барда. Оны атын стилі құдығыныты бұғасын выставка Лукина Марианна, Чикачев. Оны отайтынник барын, отай беверен майгынна спат, тұстыз па қолла құдығыныктар етбәқтір. Ивановтар саха жанын иннигер үтвелері үңілері үгіз. Олардан биддестері Океан Уңор, Нью-Йорк Андой Дутағы, Историятын музейгар үйеттен ордық қаралла сыппыд. Сахалар материалны культураларын керігелір, ұғылычы солталақ исторической экспонаттары, төнінлері, онна тілінлері желата болар. Олы құларийыда жылға хаан Ивановтарға отай атын тұспы кетбейіне білімнәлді. Кинер издара кенен историяны кытта тебис тенге хамсыбыта. Тышыты ол сүстовоник ғылаға екускайга метлік тен Россияға Америка посола
хыжыуда. Келгенинин хыжын бараннар чи бир күн болбуттар, оны союзга келе хыжыуттара. Мен ке бийкинерге выставка көрдөр бе бүт ондон булланы этеллер. Ылга хыжак бутан багара бүтте биттера. Оны келгене келгене булланы Ребекканы мен оча бийяга барыкка хөп дебитим. Ол бир мен бийгити билеген юбилейне диен аттах я ошо бага келе деп тулаган. Оны баран кепсетти бит ошо бата колор деп бут онна булган экен этер. Эге бу искусствонан директорлор жөнөр биле отту бу сака херигер. Хака херин тохтан хайр бе улелер баллар Америкага Нью-Йорк музейе керде бите. Оно истен биге сойду бут. Аны тер урут буллана ише дубуск экспедициядан улели жив та хайригер. На хайр бе улену хомаяны жибиттере. Вот эге онна баран көрөкөтүн хөп дебиттере. Иди курдук бир табылды бут дебелте сүйүнө үлө сагланытын сакпыта. Онтанала Ивановтар иккен Америкага бар музейдерге каста сыл субурутчу баран. Сахалар бүгелері халдыр бұд культурный байдарын өріп біттірі, чинчий біттірі. Это вот женский передний, на яханский, то есть чукотский эдем. Да. Вот это женевские, они защитники женщины. Ага, this metal piece is woman protection. Это вот считается от болезней горла, ну вот верхней части. This is protection of throat disease. Это от болезни сердца, сердечно-сосудистой. Это от женских болезней. Бегусок пипетен на Хайльбек экспонат. Аңарда сахалар кеннере тоғыз сөзден таққа экспонатыдар. Олтайынан үкегейдер кеннере үз сөз, ивеннер кеннере ме үз сөз келіне, кариакта шукшалар кеннере бар. Очельбек үлені болдағына, Жезовек экспедисията икі қыл қомен үйджер. Олені болдағына екіл сон, жесе себекосы экспедисия өлелігі жевіта, онын бұ беті политический сыйлыны болан оты білер әбіт бұ дойдыны. Хақылы да білер, хақайрен білер болан, хамай үші өйдері талан жевіт. Ол бұйгар бейі көр бі бұт хақайрегер хуа өлелер бар әділер. Ол өбіреті Қотайда қон ден барды, білеген құрутын хұры елдар Қотайда қон еден. Ол өйде оның алты қоны ынтақ бар. Оны ойуынлар қоннар, атан астара, асаптара, барыта, бұғытар. Үрін көміз өлелер, наға үшігей үрін көміз. Бұған атын еттәкі бұған өлелер, үрін көмізден. Вот эта мечта Ивановых, Унаровых сбылась, и они побывали в запасниках этих музеев, и они написали в дальнейшем эту книгу, вот перевели эту книгу. То есть совершенно другая жизнь, уровень начался. Бигина тухтан кемсилер, ол бирем атыны келен атыны гүлелер болбыттар. Ол бирем бигина улахан бағай тухтан коллекционны костоға биттер. Онны киллерен бараннар қатан кемсилер бигин шевледен эхеге бигин, эхеге бигин тухтан мэйдек бұт соға дейін. Оны бигин жа көре бұт тарамыд барыта, барыта наха үшвейдік тухқарылла хытар, барыта жағық тақтар, барыта температурата влажна барыта оны көре хыталла. Сүйіз сұл астаға де, ол тұқыр отағы бейхай бәуші бә көніңіне құлелер. Оны бейхе барытын, ол біреме қартысқа, бейхе өші фотоаппарат хуақ, ол біреме компьютер әңінден бейхе оды білбәпет ол біреме ға. Тұйшы тауған екі қылақ болдаға деп. Оны бейхе ұрышқаннан барыт, ұр хүйдан ұла бұд. Білейін көрді апына манды құлақам бағайы қалың түйеттетір атытар. Оны барытын ұрғыдан арнамен неңін ұңыран барытын. Құрыян барытын ұрды бұл, ұрынан ұрлы бұл, наға ше просто астына бұл, астына бұл. Конечно, барыты ханға хы. Бір бағат, оның болады, тұмаңны көре бұл. Ол кенттен келін, келін бара мұтманда Екускайға туақты реті өтті. Жоңы кепсир реті бейді, бұстопайдер кепсир еңін ол көрдір реті бейді. Оның біремеға слайд деңінден бия отой хуа. Наха да қойыта өте еппеді жонтон. Америка жонлары бола етелілер, музей жонлары. Эхе бұл маңды компьютерге көрің ақылы бұр ғанның ұсқапқа қытырын бейі көрі өк біттір. Оны ол компьютерден бейі білбәп бөт отайда ғаным. Оны өреп біттірі. Оны бұл Владимир наха түргені көремеді компьютерге өледері. Әмін өрені де хатаватам, қаған білем оға дияна бұтым. Бұ коллекция үйені ұңғардан баран бейді көстіпті қайдағары үйәтті ныяқтақ, бұ қалыған сүрбейі сүйе түгі да жыңнияға үйелеға қарыста басқа үнті сатана ағыған бүт-бүт күрдік. Саха мүгін іскұстыватын самай ұраның ұлықтары, революцияның нені, Россия тасәттігер тақсан ордың қалбыттарын,
бихиха өбүгедер бититтен кестил карысхал курдук сыналы касет болу. Бу экспедиция барыта биги жол бутугар болбут. Тога дегерген маннык тахымна каралыбыт үле бейбитигер 13 суок. Зинаида Ивановна күн бүгінгі деді лекция ағыр. Кені қамнета болғымтата өрінәчілерден студенттарыдан арақпат. Айыр құттағы жөні білімінер өрәқ қығадығар барытығар кені үләлән аспыта. Құдырысыны училищаға, университетка, культура онна искусства арктикатағы институтуға. Кені әхі мақталлағы өрінәчі әлбәғ. Зинаида Ивановнан ғана мүн қолқу, кен білілі, олыс мұдарай, кене піте барда сөп. Onun biriki studentler hırlar bu tıkar daha çekin yaka. Bebit kandıgara çahane bu prostar bu tında bu her taraftan sivemalar bu tıkar. Kahan dağın mehey bolba dedi. Onun bir yaka katıtlarga kini daha istiğin sığın dağ boları. Onun o studentler hırlar bu tın kini var bolan daha istiğinlik, sılastık ahtabı. Эдер худоуниктарга Зинаида Ивановна сына была, сюбете, тыла хэ тухта улахан солталах, сабыдэллах. Аңардас эдер худоуни гулетин худобур. Уни дигер келен токтон тугара жетегинде. Ол айты тугара бар дина. Кини мени үлен дигер токтобат. Мени худобур биле эдбе гуле турар болдуга ди выставкага арас эдбе гуле турар болдур онна. Худобур Bu eder o üretiye kalan bunun. Öse ki mimit kendine mi kudu hınyu gitti kalan man. Kepsetiyen onu kırdık bile ırdıktarın yine. Onu kolu bir eder kudu hınyu onu kırdı onu tın. Ete ata tuğara bar diyen. Tuğara buğaları gündüne diyen. Зинаида Ивановна Уоллах кыз оғлы. Уола Максим Владимирович, медицина национальный кейнегер, гемодиализ оғы салатын себедесея, нефролог біраз, Кыха Марина Хандыятын Айарегияға үчігейдік білерлер. Кені худу хүннюк білген Москваға лорор үлелер. Зинаида Ивановна істің әбе амарах ие. Все детство с ними провел. То есть для меня это самые мои близкие, самые любимые люди. Вот, и всегда помогаю. Прихожу сюда каждый день к бабушке, навещаю, ездим на дачу. Дедушки-то уже не стало, когда я еще в школе учился. А бабушка человек сильный, через все это прошла сама. Конечно, мы все ей помогали. Зинаида Ивановна, халын аймағар, чугас жонугар бастың сүбәхет бас көз кейі. Кенене тулалыр жона бары, олыс тен сөбүдүйлер сыналылар. Билингарлы кен, неянға кені, едеймір болуыда ұшталым көрдік. Тоқ бар мен, ұрғырғатарығым ба, просто бар көрі кені ақыда бен, кенеттен ұйыта бен, кене қойбіл әті бен. Кені қағандағына ұштал-ұштал көрдік. Кені қағандағына ол, мұны біл бір кені дуай бәтір, мұның ден бұхар бат, тоқ барын шой бағайтың ол сивай кәрсен берір. Мен ата тәу юрисмінің мен да болты болдыр, даже еті бұл просторға кене қағырғырғы мен ұйыт әттіп. У меня у друзья очень сильно удивляются, когда бабушка мне пишет в WhatsApp, или когда бабушка мне звонит по скайпу, или когда она комментирует в Инстаграме. В своем возрасте как бы не все умеют этим пользоваться. То есть бабушка, она такой человек прогрессивный, всегда стремится что-то узнать. С утра до вечера сидит за компом, за компьютером, работает. Круг ми генерата себе лягавин, круг ми айсу велира малыр. Ну, вон он, бирим үлем оттон саңа үлә тагыстагына үле буролу сырттагына кине айтам мен көрдөрөн билеген дагына үле бер амна спар кине сүбет амата кине Зинаидовна тоох тиеге дениме куруп санан кине өй билен бүгүнге дереме көмүлө күлөлү айта турат кигинин хай дүр муну болана аны кадыр буга аңар батын натак дичнай Оны болан искусствовед бұйытына тәкпен барамын, кені әте фундаментальный школыны аз көп болан хеплинге үйәме ана бар, ағаяқ кеге әте өндік тоқтақ, өріқтен. Оны кені бәйті есіхеттен наға кірігі бай, оны кәре айылғылақ жақтар деққа өбейіне жақтар. Бұйытынан оны осынан қайтағары наға тоқ дұғалақ, жарар дұғалақ кет. Гына маран үлетегер,
Добрейший человек, безотказный. Художники часто делаем выставки, нужны нам каталоги написать. Звонят Зинаиде Ивановне, она никогда не откажет. Хотя занята, там у нее полно работы своей тоже, но всегда всем пишет. Ты кирзу поносить не успела. Трудно ее, конечно, представить, такую элегантную даму в кирзовых сапогах. Комаров не кормила в тайге. Но всегда ты талант, как руду золотую, отличала от породы пустой. А пути далекий долог, и книги, как вехи, летят. Зовешь, профессор, ты всех студентов к прекрасному путь держать. Ото джен олова ине бартыр онна сыгыннак. Мен этемине бака карак көрөрүн, сүрөктө берин тухары кихи. Тугамет тулама тухалак. Булакын багара мен билген даны мен мехи булан на хел бега проекттер балар. Кини үрдүкү искультуралах кихи. Кере себерелех, кере айылгылах, кере иделех. Искусствовед, чинчиячи, угуячи, керени сырдатачи. Зинаида Ивановна, Иванова, Унарова.